Gareth! Gareth, ti'n cysgu lle blawd na? Na, dw. Bara, Pobi, Pobl, Gareth. Fi di hwnna. Dwi wedi dod i Becws Glan Rhyd yn Llanel Hiar ni ddysgu mwy am sut beth ydi bod yn fobydd a'ch shifft nos, ac i gael dipyn o brofiad gwaith a profiad bywyd. Dwi'n sir ys di bwyno. Beth i bod i Becws o blaen? Beth i bod i Pellyn o blaen? Bydd hwnna'n exciting. Dwi wedi gweld rhai o hogia trwy ffenast gyda. Gyda nhw tattoos a bethau. Hogia caib a chaw. Hogia gywir. Hogia blawd a birym. Yr person gyntaf i fi gyfarfod ydi Meirion, y Master Baker. Ti di wneud o beth fel un o blaen? Na ddo, syr. Na ddo. Paidio poeni dim na i ddysgu bob dim i chdi. Pam bo Becws yn agor mor chwyr? Y bara da ni'n mynd i neud heno, fod nhw'n mynd allan ben bora. Ie, mae hynna'n briliant. Sam byd gwell na babs fresh a bara fresh. Ogla neis anno nhw. Mae'n ogla neis yma. Oes. Unwaith o'n ni wneud y bara, mae hogia'n dod i fewn wedyn a maen nhw'n slisio a pacio nhw i gyd. Barod i fynd i'w siop. Ti am aros yma fo nhw? I helpu nhw? Faint o gloch maen nhw'n dod? O, fydden nhw'n yma tan ta 2 yn bora fydden nhw'n dechrau. Dim ffiach so berig. Y cam cyntaf ydy gwneud y toes. Ia, Meirion, beth ti'n neud? Da ni'n am pwysau ingredients o'n Gareth. Pwyso ingredients. Ia. Beth sydd yn y bwlan? Blawd, met. Dyna lot o flawd y fan oes, O, Meirion. mae 70 pound o flawd o fyna. 70 pound? Oes. Be, fatha 70 quid felly? Nag i pwysau di na, met. 70 pwys. Na ni. A wedyn diwna jyst mynd i fewn efo'r blawd. Syth i fewn. O, salt, mae hwnna'n mynd i fod yn hallt. Na, mae hwnna'n mynd i neud lot o babs. O, yndi, be, dim un bap mowr, di hwnna? Na, ci. Lot o rei bach. Byrym di hwn. Hwn sy'n neud o godi. Bric o birym. Bric o byrym, ie. Bric o birym yn y bara. Bric o byrym yn y bara, ie. Bric o birym yn y bara. Dŵr o'n tol i chdi. Mae llawn bwcad reis i top o man, sa 2 galwyn, li. Flipping heck. So faint o hir ti wedi bod yn neud baps? O, ryw 1 awr. Di Meirion yn amlwg heb ddallt y cwestiwn. Ideal. Gyda'ch troes yn y mixar, mae'r sgwrs yn troi at Polka ffasiwn. dots. Polka dots, ia. So pink, ie. Mae ffedwch chdi beth ar efo? Granary. Pel rygbi, no, ie? Ie. Ie, pwy ti sbortio? Man i'w. Man i'w. Ie. O, beth ti'n feddwl o Solskjaer? O, brilliant. Ie? Boi da. Ma'n neud o dda ar y funud, ie. Dwi'n gwybod byd am ffwbol. Gyda'r birym yn y bara, mae pethau'n dechrau siapio. A pan dwi deud pethau, dwi siarad am baps. Mae Dewi ma'n slo fyd yn dod ateb fi, di. Dewi! Lli di frisio fyny, please? Lli trio bod mwy cyflym? Ti slacio? Ti slacio dim bach? Unbelievable. Reit, di hynna ddim yn edrych eitha large baps i fi. Mae hynna'n edrych eitha tiny baps. Ti'n gofio byrym na nath ni roi gyna? Be, di hwnna ddim di gweithio eto? Na, fo, ma' hwnna'n cymryd amser i weithio. Maen nhw'n siarad lot yn boi nhw David John. Apparently, mae o'n bach o legend. Os dwi'n neud piece to camera fama, di Meirion ni'n mynd i gofyn wrth i fi wneud i'n byd. Meirion i weld ydy'r boss, dwi'n meddwl. Mae'n gweithio. Gareth! Gareth! Meirion? Ti di fama fan, helpo fan. Ti di helpu fi neud y baps mae'n sôn. Oce, dod rwan. Iawn da. Mae'r legend wedi cyrraedd. Diolch yn licio banana. Paid ar ei banana, ddo. Mae David John bach yn hen ffasiwn efo'i stereoteipio. Unbelievable. Mae'r baps yma'n restio so bod y birym yn gallu helpu nhw godi. Dwi hefyd yn licio restio. A restio ydy yn union be nes i nesa. Ti eisiau gwacha fi wneud pastry? Na, Gareth! Gareth, ti'n cysgu lle blawd na? na dw. Gareth! Tit, ti wedi cael digon o rest wan. Tit, mae babs ma'n barod mynd i fewn.
Ti met? Ar ôl power nap sydyn o 3 awr, dwi rearing to go. Oh, sbio Caesar hynna! O, ddim yn di codi hwn. Mae hynna'n massive. Yndi, barod yn di fewn. Mae babs meirion yn huge. Mae bara magic. Yndi ni. Be sa chdi licio yn dy rôl? Chip bap. Efo halan i nag. O ia, sos goch illa. A sos goch. Yep. Lyfli. Be sa chdi'n gael? Ham yn siŵr efo mwstad o'n nhw. Ond dwi'n mynd licio mwstad rhy boeth, chweith, ie. Dwi'n meddwl bod fi wedi cael mwstard o blaen. Na ddo? Na. Dyna be mae plant yn gael os dyn nhw'n plant drwg. So can Deu behafio. blwydda. Ceg llawn mwstard. Cec llawn mwstad, e. So dyna be gyd i Leo sy'n ogyn drwg. Ydy David John di gael ceg llawn mwstard o blaen? Dwi'n gwybod, David, sy'n gael cec llawn mwstad? Be nes di? Oce iawn, dwi'n meddwl, da chi chwaith. Na, sa chdi'n gel. David John sy'n neud y cakes. Fedrwn ni rhywbeth i helpu? Felly ta, ti eisiau mixio fo? Dwi'n teimlo bod chdi'n eich yn fwy o gwaith o yma. Dwi'n bod reis bach yn tynnu nhw. Ddim yn crasu'n gefn. Ti'n meddwl sa'ch di gallu neud hynna dyn? Byswn. Dwi di danos i chdi sy'n Ti neud di o do. dangos i fi, dwi just angen industrial mixer, 70 pounds o blawd. Dwi'n meddwl fedra i wneud o. Edri, na ni rei mwy i fewn o'n. Brilliant. Ydy yn peryg yma ydy Dylan. So be di hanes y tattoos? Be mae rhaid chdi feddwl? Hei, mae gennym fi rei treibal yma. Ia, be di hanes yna? Ti mewn tribe? Na, jyst bos wedi'n cael nhw. A dyma gen i hein. O, Man U. Man U, Pob yn sportio Man U pob yma. yn deud tad. Deitha fi am David John. Oedd David John i'w gym heddiw yma, fo fi. Ia. Hei, David, sydd yma. Sydd yma. Iawn, David John. Deud oedd Gareth efo sti heddiw. O, do, yn y dweud bod chdi'n mynd i gym. Ia? Dangos dy muscles. Sbio bystos gyda fo. Le? Le? O, flex. Really, ydych ymlaen i wneud y cake. Mae'n mynd efo David John. Neu caca nwy. Mae'n mynd lot o lwl hefyd. So, ie, ydych ymlaen. Ti'n gweithio'n dydd a nos? Dwi'n gweithio yn... Na, mond y nos. Be ti'n neud yn dydd? Mynd i gym? A y gym a llai ffenestri. Ti fo job llai ffenestri? Ynddo. O. Lle bod wedi gweld chdi o gwmpas? Lle ti llai ffenestri? Bob man. Ti'n neud deiniolen? Na, dwi'n mynd ffôn am yr un bell. So pan ti'n deud bo man, lle ti feddwl? Pwteli. So just pen llun? A lot o'n ffen llun, beth yna. Na ni. Pobl lot i fewn hwn. Dwi'n na boeth, David John? Si, mae y boeth, gwyl. Rwy'n gras yno. Clyw... Ti'n gweld? Ynddo, dwi'n clywed o. Dwi rwan yn cael golwg yn treisiwr trof, Fridge David John. Oh my god! Mae David John yn genius! Sbio'ch y cream cakes ma! Iawn, David. Ti'n iawn, boi? Be dyn ni'n mynd i wneud rwan? O, dwi'n mynd i wneud ple tart wan. Oh, lovely, lovely, a tart. Beth sgyn ti dan dy het? Byd. Deud wan, oedd e fi, ti wedi bod yn dwy'n? Do, dwi wedi dwi'n tart. O, o'n i'n ama, na hwyl i. Sorry. Ie, swn i'n feddwl wir. Ti'n mynd fod i ddwy'n ac oed? Na. Ni ogyn drwg ond oed? Ynddo, please, paid i gael y mwstard. Sut ti licio torth chdi? Di crasu'n ysgam ta ti licio fod i crasu chydig bach yn dwllach? Wel, mae'n dibynnu be di crasu. Di llosgi, ti feddwl? Ia, ia. Ie, dwi'n Wel, licio torch fi ddim di llosgi. Mae David John definitely di llosgi'r cakes. Sbio brown dyn nhw. Be mae hynna, Gareth? Mae hynna di crasu'n lyflu. Mae hynna'n edrych yn neis ydi. Sbio'r crasiad yna. Mae amser fi yn y becws ar ben, ond wrth i fi adael, dwi'n gadael efo torth, tart nes i ddwyn, a ffrindiau fyddai efo am byth. Meirion, Dewi, Dylan a David John.
Hey, diolch, met. Mae'n rydych yn lyflu. Ta-ra! Ta, boys!